Esto es un sonido de fe. Esto es un sonido de fe. Salmos 27:6. Luego levantará mi cabeza sobre mis enemigos que me rodean, y yo santificaré en su tabernáculo sacrificios de júbilo. Cantaré y entonaré alabanzas a Jehová. David no solo esperaba seguridad y refugio en Dios, sino también victoria manifiesta. Este versículo es un grito de fe anticipada. Aunque los enemigos lo rodean, él ve su cabeza levantada, adorando con alegría. La gracia no solo nos protege en secreto, sino que nos exalta públicamente en Cristo. Este versículo habla de restauración, gozo y adoración como frutos de la gracia. Ahora, este versículo dice: luego levantará mi cabeza sobre mis enemigos que me rodean. Levantar la cabeza en la Biblia es símbolo de honra, restauración y victoria. David profetiza que, aunque ahora está rodeado, Dios intervendrá y lo posicionará por encima de sus opresores. En Cristo, esta promesa es nuestra. Hemos sido sentados con Él en lugares celestiales, dice Efesios 2:6. El enemigo puede rodearle, pero no puede detener su promoción divina. El versículo continúa diciendo: sacrificaré en su tabernáculo sacrificio de júbilo. Bajo la ley, los sacrificios eran por culpa, pero aquí David habla de sacrificio de júbilo. Eso es gracia en acción. En el nuevo pacto, nuestro sacrificio es la alabanza, dice Hebreos 13:15. Esto habla de una adoración desde la victoria, no desde la derrota. El versículo continúa diciendo: cantaré y entonaré alabanzas a Jehová. La alabanza es una respuesta natural cuando experimentamos la gracia. No es un esfuerzo forzado, sino un desborde de gratitud al saber que ya tenemos la victoria en Cristo. Esta es la actitud del creyente que sabe que la gracia de Dios lo ha posicionado por encima de la condenación, el miedo y la acusación. Ahora, en medio del conflicto, la gracia levanta su cabeza. No tiene que esforzarse por sobresalir. Dios le exalta a su tiempo. El júbilo surge cuando usted ve su posición en Cristo. Ya no está derrotado, está elevado. La alabanza es una señal de fe. Celebra antes de ver la victoria con sus ojos, porque ya la ha recibido en el Espíritu. La adoración es la mayor demostración de fe en medio de la adversidad. Al alabar, está diciendo: Señor, creo que tú ya venciste por mí. Algunos versículos relacionados con esto. Salmos capítulo 3, versículo 3. Mas tú, Jehová, eres escudo alrededor de mí, mi gloria y el que levanta mi cabeza. Hebreos 13:15. Ofrezcamos siempre a Dios sacrificios de alabanza, es decir, frutos de labios que confiesan su nombre. Efesios 2:6. Y juntamente con Él nos resucitó, y asimismo nos hizo sentar en los lugares celestiales con Cristo Jesús. Ahora, quiero ayudarle. Algunos consejos prácticos para aplicar Salmo 27:6. Primero, levante la cabeza, aunque se sienta rodeado. No espera que desaparezca el problema para vivir con dignidad. En Cristo, su cabeza ya ha sido levantada. Haga esta confesión:
Estoy por encima de esto, porque estoy en Cristo. Segundo, cambie queja por alabanza anticipada. Haga de la alabanza su arma. No espere a sentirse bien para adorar. La fe canta antes de ver el milagro. Tercero, adore desde su victoria, no desde su debilidad. No diga, cuando Dios me levante. Diga, Dios me ha levantado en Cristo. Levante sus manos como un acto profético. Cuarto, reemplace el lamento por el júbilo del Evangelio. En vez de sacrificio de dolor o religiosidad, lleve al Señor sacrificio de gozo, gratitud por su gracia y fidelidad. Quinto, viva con una mentalidad elevada. Usted no está en la tierra luchando por llegar al cielo. Está en los lugares celestiales en Cristo. Visualice su vida desde arriba, no desde el caos. Algunas preguntas para reflexionar. ¿Estoy actuando como si estuviera derrotado? ¿O estoy creyendo que Dios ha levantado mi cabeza? ¿Mi alabanza fluye desde la fe en la victoria o desde el miedo a la pérdida? ¿Estoy esperando que mis enemigos se vayan para cantar? ¿O puedo alabar en medio de la batalla? Hagamos esta oración. Señor, gracias porque en Cristo ya me has levantado. Aunque me rodeen desafíos, mi cabeza está en alto porque tú me posicionas por encima. En el nombre de Jesús. Amén, amén y amén. Muchas bendiciones para todos.